Kalaaliaqqat 22 ukua ilaat 1951-imi pinngitsaalisaallutik Danmarkimut nuutsinneqartut Reeperbahnemit pisortatigoortumik sisamanngorpat utoqqatserfigineqassapput. Pinngitsaalisaalluni nuutsitaasimaneq pillugu nuutsinneqarsimasut ilaasa utoqqatsernissaq pingaartutut oqaatigaat. Pinngitsaalisaallutik aallartitaasimasut ilaat Karla Lucia Knakkergaard maanna qimagussimalersoq 1951-imi aallartitaasussanngorami iluamik paasitinneqarsimanngilaq. Jeg skulle bare på ferie, jeg skulle bare ned, og så kom jeg tilbage. Feriarnissannik paasitinneqarpunga, uteqqittussaallungalu, taama paasivara. Taamaattumik ilaquttakka inuulluaqqunikuunngisaannarpakka. Så jeg sagde ikke noget ordentligt farvel. Meeqqat 22 nunatsinni qallunaanngorsaanermi atuarfeqarnermi siuttussanngortinniarlugit aallartinneqartut inuunerat oqitsuinnaasimanngilaq. Taakkualu Danmarkimiinneranni ilaqutarsiassaqartinnissaanik isumaginnittuusimasoq Red Barnet pisortatigoortumik sisamanngorpat utoqqatsertussanngorpoq. Tamanna eqqugaasunut kinguleruttunut pingaaruteqaqaaq. Det er så vigtigt at få den der officielle undskyldning. Det vil hjælpe på, at vi får retfærdighed for, at det, de gjorde... Pisortatigoortumik utoqqatserfigineqarnissaq pingaaruteqaqaaq. Taamanikkut iliuuserineqartut ajorluinnarput, naapertuilluarnerullu aqqani maanna iliuuseqartoqarniarnera pitsaassaqaaq. Meeqqani misiliutissatut peqataatinneqartuni 22-usuni Københavnimi pisortatigoortumik utoqqatsertoqarnissaanut taamaallaat pingasut peqataasinnaapput. Taakkua ilaquttatik ilagalugit najuutinngikkunik Skype-ikkut peqataassapput. Australiami nunap inoqqaavi Canadamilu naggueqatigut assingusumik misiliutigineqarsimasut naalagaaffimmiit 2008-mi malinnangajattumik utoqqatserfigineqarput. Nunatta Folketingimut ilaasortaatitarisimasai arlallit naalagaaffiup Danmarkip utoqqatsernissaanut piumasaqartarsimagaluarput maannamulli suli utoqqatsertoqanngilaq. Red Barnetilli utoqqatsernissaa pineqartunut kinguleruttunut iluaqutaassaaq. Det har jo præget os hele livet. Vi tror selv på en undskyldning. Inuunerput annertuumik sunnerneqarnikuuvoq. Utoqqatsernissarlu iluaqutaasinnaasut ilaannatuarivaat. Iluaquserneqarnissarmi sorpassuartigut atorfissaqartipparput. Meeqqat misiliutaasut Danmarkimukaramik maani Fedgårdenimi sinneqaqqaarput. Kingorna ilaqutarsiaqartinneqalerlutik. Ukiorlu ataaseq qaangiummat 22-usuni 16-it nunatsinnut utertinneqarput. Taakku Nuummi meeqqat angerlarsimaffianni ataatsimut najugaqartinneqarlutik. Misiliullu aallartimmat meeravissianngortitsinissaq siunertaanngikkaluartoq sinneruttut arfinillit Danmarkimi meeravissianngortinneqarput. Venlig hilsen, Red Barnet.